Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai kena keu hezie 22, tingkum 2023, sum mai tingchua kedeirei gu ma nsa, Zeme kuâ gene i ne haimena hangge paulia gai dei ra de lei. North East State Nagaland ge henaikum tingkum kum 2023 lokreu medai upcoming General Assembly election bam rabe lam ge anui Zeme Nagaland Peren District 16 Assembly Constituency ge NDPP benai BJP gu tamuipau ze kangguame mina hang sekuime, NDPP gene mina hang chum, zai BJP gene mina hang serukme anui kuâ kuame independent candidate Doctor Tumda Neume je nga ra hangge wang herua gai de lei ze kacheu lei. Zai Nagaland Peren District 16 Assembly Constituency ge tingtie ge NDPP party ge tamuipau ze zai kangguame chuna independent candidate Doctor Tumda Neume je nga ra hangge wang herua gaime railangbe ge Mister Ineng, Vice President NDPP Unit New Nkeo, zai pakenabe ge Mister Benjamin, Active Member NDPP, zai pakechum ge Mister Iko, General Secretary NDPP Unit New Beisumpui lei ze kacheu de lei. Zai pakenabe ge BJP railangbe ge Mister Iliamnei, Convener Shakti Kendra Kibai, Kelma Area 16 Assembly Constituency, zai pakenabe ge Azinbe, Vice President BJYM Peren District, zai pakechum ge Mister Ram E, General Secretary BJP Unit New Ngaulong, zai pamedaibe ge Mister Poping, Vice President ST Morcha 16 Assembly Constituency, zaine pamengeube ge Mister Mongsong, Active Member Ikesingram, zai paserukbe ge Mister Iheuneng, Member Shakti Kendra Kibai, Kelma Area 16 Assembly Constituency lei ze kacheu de lei. Zai aime bau mina hang sekuime NDPP benai BJP lam gene chuna independent candidate Doctor Tumda Neume dage herua gaibe za henaikum tingkum kum 2023 lokreu medai General Assembly election Nagaland ge bam rabe lam ge independent candidate anui Zeme kuâ kuabepeu Doctor Tumda Neume je nga ra hangge herua gai de lei ze sa lei. Zai aime bau mina hang sekuime bau zene Doctor Tumda Neume dage herua gai ra hangge tat tibe kena keu hezie 20 tingkum 2023 hemamai ge penui gu party lam ge resignation tabam sau rabe leisi peichang gai lu ze tingmuî ge Doctor Tumda Neume dage wangchang gai ze Doctor Tumda Neume je petabam gene nchuak ze campaign tat tibe ziegene penâu ne ngau hedau gai de lei ze sa lei. Zai North East State Assam Mahur ge chuna riâ chang ze degree college gap ziegene degree college kai ra hang, zai chuna riâ chang ze Mahur Higher Secondary School ge ze stream ze zat kat runne bam ziegene stream ze kaisi gai ra. Zaine chuna riâ chang ze Mahur High School ramme ge ze higher secondary gap ziegene higher secondary kai ra hangge penui ne kiebe ze kelo ze peu gai ra, zai Mahur ge high school ge kaketeibepeu kaketeibepui teacherme hî ze peimi ze pei ze pehî ge pei ra hangge NC Hill Indigenous Student Forumme bau ne tat tibe nzenai kena keu hezie 21 tingkum 2023 dam mai ge pebâm Mahur zai pehî tingchu nchat 10 hî ge penui ne ntau lu ze demand tew ze kie ze protest tew de lei ze sa lei. Zaine chuna kiakeu gaibe ramme ze Mahur ge kai ra hangge ntau lu ze protest tew ra NC Hill Indigenous Student Forumme ne organize tew gaibe ge unitme ramme wang gaime ramme ZSUA, zai HSA, KSO, zai Rongmei Student Haflong Unit, zai Karbi Student Unit, aime bau du wangchang gai de lei ze sa lei. Zai North East State Meghalaya North Garo Hill District Bolmedang kacheube bam ge nzenai kena keu hezie 21 tingkum 2023 dam mai ge TMC, Trinamool Congressme bau gu election lam gene rally bambe ge gari ngkua ze mina hang mengeume chai di, zai mina hang 21me hezam tewsang ze la lei ze kacheu lei. Zaine North Garo Hill Police Chief Sailendra Bamania kacheubepeu ne sa ze, TMC, Trinamool Congressme bau gu election lam gene rally bambe ge gari ngkua ze kahezam ramme zai hezam tewdime ramme je chuna Assam Goalpara reheuki gene teleu la lei ze sa lei. Zai Turkey benai Syria country ge tat tibe kena keu hezie 20 tingkum 2023 hemamai ge getei ka'nchibe 6.4 magnitude wangkak dai de lei ze kacheu de lei. Zai Turkey benai Syria country ge 6.4 magnitude getei ka'nchibe wangbe gene Ziemmename mina hangchumme chai dai di de lei ze cheu, zai mina hang haina riame kahezam lei ze sa lei. Zai Turkey benai Syria country ge tettibe kena keu hezie 6 tingkum 2023 mai ge 7.8 magnitude wangbe benai tettibe kena keu hezie 20 tingkum 2023 6.4 magnitude wangbe gene chuna ziemmename pelane chaichang dibe getei ka'nchibe gene mina 47,000 riâ chaichang de lei ze sa lei. Zai tettibe kena keu hezie 6 tingkum 2023 mai ge Turkey benai Syria country ge getei ka'nchibe 7.8 magnitude wangbe ge Turkey country za Syria country sua getei ka'nchibe wangbe ze peranchi lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Turkey country ge ziemmename ai getei ka'nchibe wangbe gene chai dibe pelane tew ze mina 41,156me chaichang lei ze cheu. Zai chirunne mak ze ziemmename bambe apartment building ramme tew nsia changbe Turkey country ge 3,98,500 riâ tew nsia chang de lei ze sa lei. Zai Syria country ge getei ka'nchibe tettibe kena keu hezie 6 mai ge wangbe gene ziemmename chaibe pelane mina 5,000 riame chaichang lei ze sa lei. Zai chuna riâ chang ze Turkey country benai Syria country ge getei ka'nchibe wangbe gene ziemmename heki building kedi kedibe kaukeu ze dapchim nime ramme je peulangme ne du chuna riâ misongga ze la rei lei ze du kacheu de lei. Zai Turkey country gu President Recep Tayyip Erdogan kacheubepeu ne Turkey hatei ge getei ka'nchibe wangbe bam ge wangchang gai ze pie gai lu ze pakdaibe keu dezaine Turkey country hatei kacheube bam ge heki apartment building heki kachibe ramme lak na riâ tew dai gu lei ze sa lei. Zai Turkey country gu President Erdogan ne sa ze Turkey country ge getei ka'nchibe wangbe gene heki ramme tew nsia kam nibe ziegene heki tew gai kualeube temporary gene heki tew gaibe ramme ge chuna ziemmename 1.6 million riame bam kuâ ze la lei ze sa lei. Zai North East State Manipur ge tew ze kamneube kero drugs kacheube ze kanggibe chai sui ze chuna North East State Manipur ge tew ze kamneube kero drugs ze pung mei pung ma mei kacheube zai kero kecham cham ramme pung mei pung ma mei kacheube pie ze nda pie rabe scanner ze chuna teiwang gai ze lamui de lei ze sa lei. Zai officials of NAB, Narcotic and Affair on Border Policeme ne Manipur Chief Minister Secretariat gene aipau merua ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh suage teilia gai zai rang gai ze aipau scanner mâ nda piebe ze ziemmename pum ge nda pie duibe runne mak ze kagene gari lungki ge ndaikau kau mâ kero ramme zai tew ze kamneube kero zai kero kecham cham ramme ze hebai gai la mei kacheube du nda pie duibe lei ze kacheu lei. Zai chuna Manipur ge aize tew ze kamneube kero ze kanggibe luigum ze chuna scanner mâ nda piebe teiwang dibe chai sui ze ziemmename ze nîm lus du zai ziemmename dage mâ check tew ze bam lus du penui dage mâ ketai ra nang ta di ze aipau scanner zene nda pie ze ngau dui lei ze cheu. Zai chirunne mak ze gari ramme ge du tew nsau ze mâ ketai ra hangge nang ta di ze tew ze kamneube kero zai kero kecham chambe kesiabe ramme ze pung mei pung ma mei kacheube ze mâ nda piebe ne zai scanner ne nda pie dui de lei ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne pe gu Twitter ge du raw gai de lei. Aigene namai kena keu hezie 22 tingkum 2023 sum mai tingchua kedeirei gu mâ nsa loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze to de lei. Zai haimena ze samchi chang gaibe tingchua ge nang zieme mâ nsa ge ngking tau makbe sam ze hegî gu zieme mâ nsa ge nangnui ngking tau dai gu lei. Chipau ziegene haimena ze hegî gu zieme news mâ nsa ze du ngking gai ze bam ra hangge haimena ze kiam gai de lei. Nemai gene anui lung di ze mi set hangren gai ke, muibe lungsui ramme sau lu ze babe ge, samdu lang gai zu ke.